komunye umuntu. uPawulos ke njengoba ebhala ephendula ufuna ukomeleza ukholo lwalamaKristu aseKorinte ngoba ukholo lwawo luyethe uzama ukuwacenga akhuthaze neunit ngoba asikwazi ukushumayela uKristu ophilayo sibe siqhekekile. Eyona ngxaki enkulu kuPawulos apha eKorinte ilento yokwahlukana. Apha eKorinte lamaKristu akhona is a diverse community. Kukhona amaYuda, kukhona ama-Gentiles. Yenza lento kwaba ne-confusion ngoba amaJuda azinto yokokuba wona uThixo ukhonzwe etempileni, ukhonzwa kwisinagoge. You can't worship uThixo nakweyiphi na indawo. Kodwa ama-Gentile wona azi ukuthi uThixo ukhona kuyo yonke indawo ngoba ama-Gentile before abe ngamaKristu afundisiwe ikhathekizim yasewisile kwathiwa uphi na uThixo. uPaul apha eRome nivile ingcaciso yokokuba uPaul original akanguye waseRome kodwa uthole impephamvume zokuba ngowaseRome. Ithi lento kimi uPaul apha eRome uyiforeigner. Uyashumayela uPaul ngoku kodwa ikhona leyanto anikwa yona ngokuba uPaul noba ngashumayela akunguye owalapha. Njengoba eshumayela ke uPawulos ngoku uphumile esinagogeni akasashumayeli kwisinagoge samaYuda kuphela. Uyafumaneka nakwi-crossroads, uyafumaneka uPawulos nasezintolongweni nasezibhedlela uyashumayela. Yenza lento ke bachasana naye okokuba hayi apha kushunyayelwa kumasinagoge kuphela, kutheni nje ephuma yena eya kwezi zindawo. Yenzekile nakuJohn Wesley ese-Anglican Church wathi wakuphuma wakushumayela kwathiwa ayisekho indawo yakho apha ecaweni, waphuma wayoshumayela ngaphandle ngoba uJohn Wesley injongo yakhe bekukuba abe yi-alternative leader kwi-divided world so that abantu bayazi into yokokuba uThixo akabotshelelwanga ecaweni kuphela. Amen. Iyaqala ingxaki apha eKorinte. Apha eKorinte ngithena bangamaKristu baguqukile, ndiyavuma nami. Kodwa izinto abazenzayo zibonisa ukuthi they are immature. Zibonisa ukuthi they undeveloped apha ecaweni yaseKorinte. Baguqukile kodwa ayikho impuhliso apha okholweni lwabo. Apha abantu bakhona enkonzweni kodwa abekho matured spiritual. Yenza lento kwaba nestruggle kumaKristu to understand and apply imfundiso zikaPawulos. Bathi mabefeyila angithi uPawulos bafundise ngoKristu ukuthi mawakha
i-foundation oyibekayo as umKristu ubeka i-foundation enguYesu. Ngoku bayohluleka uku-aplya noku-understanda ezo zinto. Leyo nto yakhokhela ekulekisheni kwe-spiritual growth. Mhlawumbi madodana, masingake sihlale sincokole udibane nini noKristu and si-reflect kusukela kwela xesha udibana noKristu ukhule kangakanani. Amanye amaKristu esingawo ngimfushane ke mina isitali. Amanye amaKristu esingawo akhulile ngembonakalo, but spiritually angamadwala. Looking at Paul's letter to the church in Corinth, ayibhale exesheni lakudala. Masijonga kule ncwadi ayibhala uPawulos, kudala ibhalile uPawulos, mhlambe besingakazalwa sonke, kodwa sisayifunda le ncwadi yabaseKorinti i-chapter 3. Why siyifunda le ncwadi? Ngoba ayibhalelwanga thina, ayibhalwanga ngeli xesha sizalwe ngalo. Kutheni siyifunda le ncwadi yabaseKorinti? Ngathi xa ndijonga, that is the reason siqhubeka siyifunda incwadi yaseKorinti, ingoba isa-relevant kwimeko esiphila kuyo. I-division isekhona ecaweni, i-division isekhona nalapha phakathi kwamadodana. uPawulos uyabathalenja ngoku, uthi ewe ke seyikhona le division, kodwa masizame uku-embrace this transforming power, le power kaThixo esiguqulileyo. Athi bese siphila okanye sihlale ngokwalento uThixo ayifakileyo kuthi. Kuthi noba sihlele phakathi kwe-unbelievers, kodwa sibe i-alternative community. Noba i-circumstances esiphila phakathi kwazo zithi don't do this, kodwa let us be an alternative organization in the world. Masijonge ke lento endithi i-divided world, divided community. Ngike ngafunda ke ngomunye obecomment kwi-social media, uthi mayechaza lento ekuthiwa i-community, uthi si-community singama-societies azikrazula azohlule ngokwawo. Ithi ke lento i-division ekhona kwi-community, ekhona kwi-societies, ekhona kwi-world esiphila kulo, ayenziwa ngabanye abantu, kodwa yithi esiyenzayo within icawa kaThixo. Ndavumelana nayo lento, kodwa ukuvumelana kwami nayo it doesn't mean into yokuba nawe vumelana nathi unakho ukuyiphikisa ngezizathu zakho. Le passage
masijonga isinika okanye yasifundisa into okokuba icawa thina aba we are called to be a very different kind of community, even an alternative community. The problem ke apha ku chapter 3, the people of God in Corinth were failing to be that community. Bathi bengamaKrestu okanye bathi be this alternative community, kodwa baphinde bafune ukuphila impilo yale outside community yaseCorinth. Indoda ibe ngumKrestu ngemini inxibe iuniform, ithi yakuyikhulula iuniform ijike ibe ngeyelizwe. AmaKrestu within the church eCorinth, they are failing ukunceda thina ke bale generation okokuba singahlala njani as an alternative community apha eKhayelitsha. iCorinth njengoba inale division, masike sijonge yintoni ebanga uqhekeko ezinkonzweni zethu kwi-community le yaseKhayelitsha. iCorinthe bekuyindawo enomnotho, bonke mabefika bebuya kwiindawo ezithile bafikela apha eCorinthe, ngoba eCorinthe imali khona. Kodwa masijonga ngokwalo mbhali we-chapter 3, akukho nje imali kuphela eCorinthe, zikhona nezinye izinto engeke ngithethe ngazo namhlanje. Into ebangela kube noqhekeko okokuqala i-culture. Mina ngiyintombi yomZulu, pho ke nomunye utsho njalo, yenze lento noba ngabe uThixo uyathetha kuthi siyeke ukujonga lento uThixo afuna siyazi, kodwa sijonge into yokuba le message iza nobani apha kuthi. Economic classes. Nje mina ngihamba ngayiphi imoto, mina ngihamba ngeSuzuki. Kodwa ngingumfundisi waseFalls Bay. Just imagine umfundisi waseFalls Bay ehamba ngeSuzuki imoto engaka. Bese kuba khona abahamba ngemoto ezinkulu. Already siqalile division. Ngoba noba si-aggressa sijonga iphokotho, ukuthi iphokotho yomunye iyakhenceza noba iphokotho yomunye ithe cwaka ngoba uphethe ezimaphepha okanye ucofoza efonini. I-divided community siyabona mos kukho abantu becawa, kubekho abantu abahlala phansi kwamabridge abangenanto. Abantu becawa, they think ukuthi they are better than abantu abahlala phansi kwebridge. I-community yaseKhayelitsha ehamba ngemoto eziphezulu ithi xa ibabona ababantu abahlala phansi kwebridge, noba ngabe kunesonka
akamnike esandleni, uyasilahlela ngoba unika umuntu ongenayo. Yaqala i-division. I-division ibangelwa zi-levels angithi. Ngoba abakwi-levels eziphezulu bacinga bangcono kunalaba abakwi-levels eziphansi. Bese-ke laba be-levels eziphansi benzani? Bayasivimba endleleni, bafuna ezimoto zethu. Ukuze bangazifuni ezimoto zethu, singamadodana e-Methodist Church apha eKhayelitsha kwi-False Bay Circuit, sibanjani i-alternative community kwaba bantu abahlala estradeni, so that aba bantu abasestradeni bengeke basivimbe basiphuca izinto zethu. Don't you think as Christians kwelinye icala we are challenging abo bantu abaphuwa ukuthi bazothatha izinto zethu, ngoba lezi zinto esinazo we don't share them nabo, kodwa siyabagabisela besiyaqala inhlukano ke kwi-community. uPaul mveke ngoku xa ebhala le chapter yesithathu, namke bendingenakuthetha kuni njenga kwabomoya, ngoba nibe ningekabi nokomelela. Ngathetha nani okungathi ndithetha nentsana. Uthetha namaKorinto as if uthetha nabantwana benepis, ngoba ngexesha eseKorinto ubafundisile ngoKristu, bamamkela uKristu, kodwa bebengokomeleli evangelini. Esingathi ngelanguage yalapha kumadodana, they were on trials. Abankonkos ezo. Le bandla laseKorinte lisengabankonkos. Kodwa ngoku umkonkos engakanxitywa ne-waistcoat usenza izinto zehlabathi nge-uniform yabankonkos. Uthi uPawulos, hayi, andinakuthetha nani engathi ngithetha nabantu abomeleleyo. Ithi ke lento kufanele sibaseseze abantu abasangenayo, simane ukubafundisa, sibabonisa indlela, ngoba ingxaki ukuba ngabe kuvela omnye abafundisa izinto zasehlabathini, bazothemba lo muntu obafundisa izinto zehlabathi. Apha eKorinte ke njengoba ethetha nabo uPawulos uyabaxelela into kokuba hayi anikakomeleli okokuba ningatya izinto eziqinileyo, kodwa nisafanelwe libisi. Impilo yobuKristu mangabe nifunda kakuhle iBhayibhile, xa si-adresiwa as Christians kuthiwa nina ningabantwana bakaKristu. Khange udibane nento eBhayibhilini ethi nina nizi-adults zakaKristu. Khange ibe khona into enjalo, ngoba umKristu uyafunda imihla ngemihla ukuze akhule ekumazini uThixo.
njena ukuzenzela umfanekiso engqondweni masithetha ngale alternative community in divided world. Usecourt unikiwe i-jury duty ukuleya team angabe ngibeka kahle kwabelo leya team ebekiweyo ukuthi jonge okokuba ummangalelwa ume njani, uhleli pha ecourt ulindele okokuba kuqale amatyala. Ukhona ujudge, ukhona nabatshutshiszi, yonke leya team leya. Nangu ujudge ebetha leya hema yakhe as a sign okokuba ayaqala amatyala ngoku. Maningena manisondela nipay attention ujudge aphakame uprosecutor lawyer athi, my lord, ngizopresenta i-exhibit ethi ummangalelwa uguilty. Ummangali ngoba wena bowulindele into yokokuba uzomela ummangalelwa, uzonceda ummangalelwa. Mayephakama athi nangu u-exhibit A, ephakamisa igani athi kule gani nawa nama-fingerprints akammangalelwa, ithi lento ummangalelwa uguilty. Yiyo ke lento eyenzakalayo apha. uPawulos uphethe i-exhibit A ngabantu baseKorinte. Uthi nisezintsana kuKristu, nisatya ubisi, anikakafanele ukudla okusolid. Uthi anikwazi ukuthi nithi singabaka Pawulos, nithi singabaka Apollo, okokuba ni method apha kwinkolo yobuKristu. Uthi apha eKorinte njengoba ethi omunye ngingokapawulos, omunye ethi ngika-Apollo, baphethe ii-banners okubonisayo ukuthi nyani lukhona uqhekeko apha eKorinte. Kukhona izinto singamaKristu esikwaziyo ukuzenza ebumnyameni sizifihle, kodwa izinto ezichasene noThixo sithi sakuzenza phansi kobumnyama ziziveze ebukhanyeni. Kungabe uPawulos lento athetha ngayo yokuthi basengabantwana yiyo ebonisa i-division? uPawulos mayevula le ncwadi uthi nisengabantwana kuKristu. Ngifuna ke ukuthi masehla nayo le ncwadi yabaseKorinte, uPawulos uthi kubo, aningabo abami, aningabo abaka-Apollo. Mina no-Apollo sizisebenzi nje entsimini kaThixo, kodwa oyena muntu umnikazi walo msebenzi nguThixo. Athi mina Pawulos ndiyaplant okanye ndiplantile, u-Apollo waceceshela, kodwa uThixo wahlumisa. Umethetha ngoPawulos, ethetha ngo-Apollo, uthetha ngento eyenzekile yadlula. Ithi ke lento nobuPawulos nobu-Apollo angashumayele eKorinte, kodwa
azosuka eKorinte, umuntu ozoshiyeka eKorinte nguThixo kuphela. Ithi ke lento singamaKristu masiyeke ukukhonza inkokheli. Masiyazi into yokuba izinkokheli owazi umsebenzi is to point us emnqamlezweni apho uYesu abethelwe khona. Angishumayela kodwa kube ngiyashumayela bengizothi kuni madodana kukhona amaKristu akhonza izinkokheli zecawa. Athi umuntu yakuyela inkokheli abonakale eyotshona nenkokheli. Sicinga into yokuba amadodana asekhona kanti amadodana kudala eyele nenkokheli yabo. Angisho umfundisi umfundisi uyasondela kusho ukuthi ixesha lami liphelile. Uthi ke uPawulos, nina niyinsimu nisisakhiwo sikaThixo. Kathi kodwa lesisakhiwo asikwazi ukunyuka sikhule ngaphandle kwefoundation. Kufanele kube nefoundation ukuze isakhiwo eso somelele. Mhlawumbi isakhiwo besakhiwe kwathi ngenxa yemeko ezithile isakhiwo eso sawa. Kodwa isakhiwo noba singawa ifoundation yona iyashiyeka. Yenzele yonto abantu abazovusa leya building leyana basebenzise the same foundation ukuze structure sibe neshape. Awukwazi ukwakha ibuilding engenayo ifoundation. Yiyo ke lento icawa yasewisile ithena siyabona le building eyiMethodist Church ukhona undonakele kuwo. Let's go back. Yathi masiqale i-pilgrimage of renewal. Ithi ke lento masirenewa sirenewa into eke yabakhona, meaning that i-foundation noba i-building ingashintsha ibentsha kodwa i-foundation sizokwakhela kuleya foundation enguYesu Kristu. Akapheli apho athi mayehla phako 13-14 athi ke kukuwe makhi ukuthi wakha kanjani. I-Fourth Bay Circuit ne-YMG kwi-Fourth Bay Circuit ayixhomekekanga ku-president, ayixhomekekanga kubefundisi okokuba yakheke kwi-solid foundation, kodwa ixhomekeke apha kuthi as members zale circuit. Uthi njengoba kwakhiwa mayiphela ibuilding uyayibona iba yinhle ngoba iyapeyintwa yenziwe yonke into. Uthi akuzukuphelela apho okokuba ibuilding ijongeke kakuhle. Uthi kusazoba khona umlilo ozofika uyitshise le building ukuze ibonakale ibuilding lena okokuba yakhiwe ngahlobo lwini lwematerial. Athi if kukhona igolide nesilver mayingene emlilweni ayizukushiphela, izosha ngoba isemlilweni, kodwa mayiphuma
izophuma iyinhle kunakuqala ngoba umlilo uyilungisisile yaba yilento eyiyo yaveza ubunjalo bayo. Athi kodwa ukuba uthathe njena lonke uwabawaba olulapha endleleni wakha ngalo wakufika umlilo luza kusha kuvela umlotha. Masizijonge le building esiyakhayo siyakha ngesilvere negolide okanye siyaqokelela njena yonke inkunkuma yendlela ukuze le building ime. Omunye umfo obethandwa ibhosi yakhe, ibhosi iyahamba ithi ibhosi kuye, ndiyahamba ndibuyela kwilizwe lakowethu. Njengoba ndibuyela emva njena ngifuna ukushiya apha ndenze indlu enhle ndiyenzela umuntu endimthandayo. Ithi ibhosi kulo mfo, nayi imali uzothenga imaterial ubhatala abasebenzi. Wamkela kubosi, wayithatha imali wayothenga imaterial emoshekileyo engekho esimweni sokwakha le ndlu enhle athetha ngayo ubosi. Wayakha le ndlu yaphela imali, amane buyela kubosi ecela imali, amnika ubosi imali. Mayiphela indlu iyapeyintiwa iba yinhle mawuyijonga. Ufonela ubosi uthi umsebenzi obonginike wona ndiwugqibile. Athi kubosi, okay, ngicela wenze usuku esizoyivula ngayo le ndlu sinikezele kwi-owner. Athi u-invite wonke umuntu ofuna abe khona kulo msitho. Wa-invite lo mfo, babakhona abantu bagcwala, kwaba kuhle. Lafika ixesha lokuvulwa komsitho, wavula umsitho. Uthi ubosi kulo mfo, ndicela undiphe izithixo zale ndlu so that sizozinikezela official kumnikazi wayo. Wasithatha izithixo ubosi, wathi sondela. Mayisondela athi nguwe umnikazi wale ndlu. Ngifuna ukuthi kuwe into oyenzayo awuyenzeli omunye umuntu. Emveni komsitho uhleli lo mfo nefamily kule ndlu, kodwa akajabulanga. Uyabuza unkosikazi, kutheni ungavuyanga ngemini yovuyo? Uthi ndiyayazi into yokuba le ndlu bendikhona yakhiwa, imaterial esebenzisiwe apha akuyona imaterial esuitable for le ndlu. Ithi le nto makunetha le ndlu izogcwala amanzi, makushisa le ndlu izongenisa umshiso, asizukwazi ukuphila ngoba le ndlu yenziwe ngematerial engayilungelanga. Ngifuna ukuthi kuwe ifoundation esakha kuyo nematerial esisebenzisayo asenzele omunye umuntu kodwa senzela thina uqobo. An alternative community in divided world. Sithinike ngezi zinto sikuma-levels ahlukeneyo. Ukuba yi-alternative community kulelizwe liqhekekileyo sizothini? Ilizwe lifanele liqhekeke ukuze kube nempilo kulo. Remember, uYesu xa ezopha abafundi bakhe umthendeleko kuthi usondele esithebeni wathabatha isonka
wasiqhekeza, wabanika abadisipile, ubanika isonka esipheleleyo kodwa esizihafu ezimbili ukuze yena abe semidlelo yesisonka. Ithi ke lento ilizwe li-divided, uThixo ufuna thina singenelele kulo msebenzi ovulekileyo size sibe i-alternative community kwilizwe eliqhekekileyo. Senze njani ukuze le community eqhekekileyo ibe i-community edibeneyo? Masibe ne-programs ezizokwenza wonke umuntu athole ithuba lokube yakhe ivoice ivakale. Ababantu esiphila nabo simane sibanika amagama athile size sithi bangabahedeli ngoba benza izinto ezimbi ezimpilweni zethu, kodwa ingxaki yethu khange sibanike ithuba lokuba mamele. Ngoku they are demanding our attention. Ngoba mayisithathiwe imoto yami yathathwa imoto yakho, sihlala phansi sifuna ukumamela, bekutheni ize ithathwe? Ukuze si-address ezi zinto as an alternative community, kufunakala siphume siye kwaba balambileyo sibaphe into yokutya ukuze bakwazi ukuncokola nathi, ngoba mabelambile baba angry towards us, bangakwazi ukusebenzisana nathi, becoming an alternative community. Masiba invite apha ezinkonzweni zethu ukufike uyindodana uhamba nephara, ukufike uyindodana uhamba negitsa uze nale taweni, ukufika uyindodana uhamba nesela. Malingene ecaweni uxelele into yokuba uThixo uyakuthanda, nawe you are one of us. Nabo bazofila bebelong, babona into yokuba ndaphambuka emendweni ndalushiya ufefe likaThixo, athi kodwa ngoku ndibuyisiwe ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen.